Helo, shmai, enw fi di Gareth. Helo, fy enw i Ry'n. A gyda'n gilydd, ni'n rhedeg siop yn Victoria Park yn Caerdydd o'r enw Let Them See Cake. Fi'n teimlo bod cacen yn rhywbeth sy'n dod â pawb at ei gilydd. Na beth dwi'n hoffi mor gymaint am wneud be ni'n wneud. O'n i'n really excited i gael ei holi i wneud cacen ar gyfer dathliad Tylwyth. Dwi'n really mwynhau pan mae brandiau mae'n dod ato ni, achos mae fe'n gael chance i ni wneud rhywbeth bach yn wahanol. Ni wedi gael lot o syniadau cyffrous o Theatr genedlaethol a dwi edrych ymlaen i weld y tîm dod at ei gilydd i creu cacen go iawn. Fi ddim yn pobi fy hunan, ond fi yw chief cake tester a mae rhaid i weid mae cacennau yn blasus iawn. O'n i wedi gwneud rhyw sketch bach, ond sa'n mynd i dangos chi eto. Chymod? Ond mae fe'n really spot. Fi'n teimlo fel fi'n gallu really gweld fy hun yn y sioe, dwi'n gwir, achos fi'n gweld bod nhw ar stage fan nawr lle maen nhw'n mynd mlaen i fod yn gwneud pethau gwahanol yn bywyd nhw. A fi'n gallu really uniaethu gyda hwnna, achos fi'n teimlo fel na lle ydw i ar hyn o bryd yn stage bywyd fi. Dwi'n methu aros i mynd i'r Sherman Theatre i weld Tylwyth a dathlu gyda Theatr genedlaethol. Yr amser dyn ni'n rhoi mewn i'r cacennau, mae fe'n jyst yn neis i gweld pobl yn mwynhau y cacennau fyd. Tîm barod, mae tîm yn barod. Ni gyd yn barod. Let's do this cake. Dyna ni.